Zomi, i dam kim tek hiam uh? Good Morning Zomi panin ah hong muak ung ei. Tuni in ah na zing thawh nuam in ah, Pasian in thathak hong guan ding cih lamen ngiat ung ei. Tua ahih manin ah, nungkal Good Morning Zomi a ngente zong in ah, tukal ngen thakte zong hong muak ngiat ung ei. In ah, tuni in ah bang thathak za ding hiam cihte ah i siapa Sia Khai Pi hun pen in ah man hong zom to hen uh. Hello, nu le pa, u le nau, Zomite le Zogam a om u le nau kuamah khempeuh, Kawlgam a om u le nau kuamah khempeuh ahi zongin, leitung kiu li a om Zomi a kuamah khempeuh, Jesu min tawh no siat ung ei. Nomau ciat tungah cidamna nopna om ta hen. America gam laizang pan no siat ung in ah, tukal bup na nuntakna le na vaihawmna khempeuh ah Topa in thakin thupha hong pia ta hen. I Good Morning Zomi ah nong kihel, nong et manin ah, nong view manin ah lungdam mahmah ung. Tuni in ah i maban ding, i ngaihsut ding pen Pasian in ah haksatna hun sungah hong kepsak i sanggampa, damna hong piaksak U Khai San, Kawlgam a a minthang vangvang COVID-19, leitung bup a minthang vangvang COVID-19, Kawlgam sung panin ah case number 1 a kici U Khai San tuni in ah i zin mangpi in nei thei ahih manin nuam hang. U Khai San Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. U Khai San pen amah tu laitakin ah Nashville ah om hi in ah, Knoxville ah om hi in ah, tuni in ah hun hong pia in ah, hih bangin kithuah thei ahih manin nuam mahmah hang. U Khai San tua hi leh cidam in kimuh theih manin nuam hang in ah, tutung Kawlgam na zin na vai tawh kisai, hih teng pan na zin khiatna ahi zong a banban in ah, a lem na sak dan khat in hong gen thei ding hiam? Aw, lungdam ei Sia Khai Pi, Good Morning Zomi te tungah kimuhkhopna hun pha i ngah manin ah lungdam. I biak Pasian tungah lungdam ko ing, Good Morning Zomi te tungah zong lungdam hong ko ing. Hi mai, kei pen Khai San, ka min Khai San hi in ah, Kawlgam ah case 1 hong kiciam teh Khai San na hi ceucau zen ing ei. In lungdam ei, tutung ka Kawlgam zinna tawh kisai in ah, USA panin ah 13 ni in ah, Kawlgam ciah maw, March kha 13 ni in ah US pan ding khia in ah, Yangon pen 15 ni tung in ah, tua panin ah ka khua uh 18 ni, March kha 18 ni in ah, cidam in na tung ing cih a tomin hong kipulak nuam ing. Na khua uh cih pen Kaptel ahi na? He, ka khua uh pen Kaptel hi, Tedim myone Kaptel maw. Aw, tua hi leh, Kawlpi ah bang hun ah tung hi nge? Kawlpi ah pen March kha 15 ni mah in tung to suak ing. Aw, tua tengah na tun phetin bang na gel, na sem masa pen a leh bangtan na tam a? Kawlpi ah pen zan nih tam ung. Bang hang hiam cih leh Kawlpi ah kei pen khua le tui it, sanggam u le nau beh le phung it in ah, pawlpi it in ah khua ciah ka hih zah khat in ah zipi dia zong a ciah kawm ka hih manin ah. Kawlpi ah pen ka lawmnu tawh man kizaih nengneng khawng maw, vai nei ka hih manin ah Kawlpi ah bel zan nih tam. Tua dan in ah, Kawlpi ah hun zan nih tam in ah hun na zang thei ung. Tua leh Kawlpi pan a khua pai to suak pah hi ve te maw? Kawlpi pan a Tedim ah zan khat tam to leuleu maw? Aw, Tedim ah zan khat tam in ah khua va pai maw? Khua, he, 18 ni. Tua hi leh khua na tun teh a koici dan a hih damlohna tawh kisai nang tungah hong kilang a, koici dan a COVID-19 tawh kisai a hih natna thu om hi cih thu hong piang khia a? Lungdam ei sia, tua tawh kisai in, Kawlpi ah pen i ko ciah laitakin ah khuahun pen koici om hiam cih leh, Kawlpi pen lum cih tak na lum in ah, tua panin ah, ka kahto, Tedim ka kahto uh teh vot cih tak na vot leuleu in ah khuahun kilaih maw. Khuahun kilaih kawmkal ah ka khua uh Kaptel ka tun ciangin ah, Kaptel ka tun uh ciangin ah zong, a nitakin ah kisil in ah kisil khial maw, kisil khialhna panin ah, tua panin ah, ka khua sik in ah, tu dan in ah kisil khialhna hangin ah, hih ka cisa maw, hih khuasik natna i ci mai diam. Tua khat na ngah kha khelkhel ing. Aw. Tua leh tua bang a om teh nang pen thakhat thu a, siavuan i ci dia sikhan a va kilak pah maw, ahih kei leh koi bang dan a hih bang natna COVID-19 nei hi cih thu hong kilang khia a leh? Hi mah sia, tua tawh kisai in ka khua uh ka tun ciang, a zan in maw, ka kisil khialhna dungzui in ah ka khua sik in a zingsang ciang sikhan a kilak maw. PSI siavuanpa kiangah kilak pah. Kilak pah in ah PSI siavuanpa in zong limtak bawl in ah, siavuanpa tungah zong lungdam maw. In PSI siavuanpa min pen Dr. Phiu Caw hi. Oh, Kawlpi maw. Phiu Caw kici, he, Kawlte hi. Tua leh siavuanpa na bang ci a, tua bang natna tawh kisai in ah khua ni bangzah ang tamsak a, koi bang dan in ah ang kem uh hia leh? Lungdam ei sia, tua tawh kisai in ah kong tam pian in ah tua khat themcik khat ken hun ung la ning aw. In khua ka tun uh ciangin kei tuma kum 5, kum 3, kum 4, kum 5 lai khawng in ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ka lungsim om tawntung pen ka khua uh it mahmah, ngai mahmah. Tun zong ka pi zong kum 95 bang hi ta e, aman zong dampih lai maw. Tua cianga ka pi zong mu nuam mahmah in, pawlpi zong vei mahmah in, tua dan in a ciah to in a khua ka ciah ciang pen inn ah zong lut nai lo ding, biakinn ah lut masa ding in a thu ngen ding cih pen ka lunggulh ngiat maw. Tua ka lunggulhna tawh kizui in ah khua ka inn uh lut nai lo in ah ka khua ka tun uh ciang biakinn ah lut suak in ah, biakinn ah thu ngen in ah, biakinn ah ka lutna hang pen ka zingvai Pasian in hawmsak nang mate, khua ka ciah nang pen a mawkna hi lo nang cin, thu ngen ding, cidam a khua ka sik ngiat lungdam ko ding a ci hi napi in ah, biakinn sung ka tut ciangin ah koici om mawk ka hiam cih leh, tungah kahto in ah thu ngen in ah ka khitui luang ziahziah in ah, Topa, ka khua ka tui thupha hong pia in, hih pawlpi ngiat thupha hong pia inla, hih pulpit, hih ka omna ka sikna pulpit panin ah nuntakna guntui luang khiasak in ci-in ah, nakpi takin thu ngen in ah, kei hun, kei personal maw, kei aituam bek thu ngen ka kisak leh tua danin ah thunget hong suak in ah, thu ngen in ah ka khitui luang in ah, Topa, a mangthang, kha mangthang a ding zong thu ngen mai veng aw. In thu ngen ziahziah in ah khitui naptui tawh om ing maw. A man pak ding ka kisak leh man thei lo, thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah, tua ka thunget laitakin ah, tua a na om pen ka khua uah Pa Sawm Pau a cih maw. AG pawlpi mi khat mah in ah, tua in zong thei in teh maw, hih ka thunget a na ngai kha ten zong a koici dan hiam cin a na dot nop a leh tua Pa Sawm Pau kiangah zong kidong thei in cin. Tua lai-ah pulpit tung panin ah Topa hih panin ah nuntakna guntui luang khiasak in, nelsak ngiat in, nuntakna ciktui pulsak in ci-in ah thu ngen in ah khawl thei lo in ah, tua ciangin ah ka lawmte bang nong ngak in ah, mawtaw hawlte bang a na zawzen ing in, mi ngak cih pen baih het lo mate. Kei bang hi leng heh ngap phial mai kei ve. Khawl thei lo in ah thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah ka khitui luang in ah hih pulpit tungah khuk din sek maw, bok sek in ah thu ngen ing. Tua ciangin ah a sawtna ciangin ah ka inn uh zuan in ah, ka inn uh ka zuatna zong thu ngen, mawtaw sungah thu ngen ngen, thu ngen ngen lai in ah, ka inn ka tun uh ciang zong ka sungah bang ci suah hiam cih leh, ka inn ka tun uh ciang ngen ci dan suan in ah, inn ka tun ciang zong ka pastor pa Sia Suan Tawng maw, ama kudai zong na min ah, ka siapa un zong nosiat in ah ken ka khut khak nai lo. Ya ka nite ka piten zong nosiat in ah ka khut khak nai lo in ah, kuamah tawh kinosiat nai lo in ah ka inn sung uh lut maw. Tua panin ah lungdam ko in ah ka inn sung teng khempeuh zong thupha pia in ah, tua khit ciang ei man ta ei ci-in ah a banban in ah, khitui naptui lungdamna khitui luang in ah a banban in ah ka pastor te zong, ka pite zong nosiat thei pan ing. Ka pi bang pen ka kimuh lo uh sawtpi, kum sawtpi tai ciang a lungdam lua in ah ong ngawng kawi gawp maw, ka pi bang in ah ong nam gawp, ong kawi gawp in ah ka pi bang na nuam peuhmah maw. Amah kum 95 bang hi ta in ah tu dong ong dampih lai maw. Tu dan in ah ka khua uh na lut ing, ka inn sung uh na lut ing maw sia. In tua ciang kong gen to suak dia. Gen to suak. Tua ciang he, ka zato kilahna tawh kisai in ah, siavuanpa, Doctor pa, PSI Doctor kilahna ni zong idea en, siavuan lai ciang telpih khang in ah, kei pen a zan a kisilkhial, a nitak a kisilkhial ka hih ciang a tua ka khuasik pen maw. In a zingsang ciang ka kilak hi in, aman hih man ong zaih pah ci mai ni, a tomin maw, man ong zaih pah in ah, tua ciang in ah a tungsiah khawng uh zong na report in ah, tua lai amau lo thong lo ni ahi mai diam ci-in ah ken zong ka lungnuam lo. A hiang siavuante ahih ciang a en pen dot khuan om kha kei tam maw, ahi zong maw, in siavuan pan pen tu dan in ah ka min zong hong dong in ah tu dan in ah aman zong hong hi maw. Siavuan pan zong thekkhial mahmah in ka lungdam peuhmah maw. In tua ciangin ah ka tun, ka kilah ni pen ko 18 ni tungin ah 19 ni kilak pah. Tua ciang siavuan pan zing ciang pai lai o cih ciang a hong cheng in ah 20 ni pai lai in ah, siavuan pa kiang ka kilah ciang a aman cisa khawng teh in ah, tua dan a ka cisa bel tawm om lai maw. Kiam zaw deuh in ka cisa kia thei pak lo in. Tua leh bang le bang le na inn ah na om inla nang guak hum khuai len ti na lai in hong ci maw. Aw hi ei sia, nong ci bangbang thumang ni ngei in, na thumang ni ngei in ah, a tawlnga zong hi ding hi veng mate. Kei guak na tawlnga hi thiat in ah, inn ah na om ni ngei ci in ah siavuan pa thu na mang ing. In tua ka omna pen bangzah ta hoih hiam cih leh ka pano in a lam hi in ah, brand new hi ngiat ei. Kuamah om nai lo maw, a thak sitset hi in ah. Tua a huang umna khawng zong ki om lai e maw. In tua siavuan pan zong na omna zong mu nuam ka hih ciang, zing ciang, 21 ni maw, 20 ni ka kilah ni, ni nih kilak hi in ah, 21 ni, nang kiangah kei hong pai zaw ding hing, nang pai ken, na omna pen hoih maw hoih lo cih hong en nuam ing ci in ah, tua ciang amah kudai hong pai maw. Hong pai ciang a siavuan pa pen tabaw ciah lua hi ta hi ve, ka omna pen kei guak om in ah huang zong ki um sitset lai e. Huang zong tawh kikal thei maw. In tu tengah kei tawlnga in ah om in ah siavuan pan zong thukim mahmah, hong pakta mahmah maw. Siavuan pa i itna zong na ngah ing. Tu tengah zong in siavuan pan zong pakta in ah na omna hoih mahmah ei ci in ah hong thukimpih mahmah hi. Tua leh tua dan in ah, Nipi ni zong na kikhawm nai khin aw. I inn ah na om in hong ci ahih manin ah, aw hi maw sia, tua leh na kikhawm nai kei pah ni ngei ci in ah. Tua Nipi ni ding bang hi leh pen, 22 ni maw, March kha 22 ni tawh kituak in ah, ka pastor pa un bang ci hiam cih leh, Kaisan, nang US pan hong ciah na hih teh, pawlpi zong a it a vei mahmah khat na hih teh, bang le bang le nang hun hong zang in, sermon kong pia ding hi hong ci in ah. Aw hi maw, lungdam ei ci in ah, tu tengah Pasian thu gen ding lawp tak om kim lai hi napi ing in, siavuan pan na kikhawm ken in ah nang guak na tawlnga in hong cihna tawh kizui in ah, ken zong ka pastor pa uh phone set pah maw. Sia aw, bang le bang le pastor pa na, sia aw, ka pastor pa kia, sia aw, bang le bang le siavuan pa na tua dan hong cih manin ah kei a kikhawm thei lo ding suak ka hih manin ah ka sermon dih lem kei maw. Tua ahih ciangin ah hong telsiam in, tua dan hi ci in, aw hi maw, tua i mawk takin maw ci in. Tua teng tawh kei kikhawm thei lo in ah, ka ciah loh kum tampi hi in ah, biakinn lunggulh mahmah hi napi ing in ah, siavuan pa thu ka manna tawh maw. In tua bang in ah, kikhawm thei lo in ah, ken inn ah na om ing cih zong hong pulak nuam ing. Tua na pawlpi pen Sia Hau Lian Kham Memorial Church a kipian hi lo hiam mate? Hi mai, sia. Sia Suan Tawng pawlpi maw? Sia Suan Tawng pawlpi. Tua hi leh, tua panin ah, bang hun a Tedim ah hong puak a pai ni a? Tua zong gen to lai dih uh. Aw, hi mai, tua pen, Tedim ah ka pai pen 21 ni. Tua ka pano in ah hum quarantine ka lak pen, zan nih bang hi khin maw. Tua danin lum in ah biakinn ah bel hun zang thei lo, kikhawm kei ni ngei ci in ah. Tua ni pen Tedim ka pai pen 21 ni hi ei sia. Sia Khaipi maw. In 21 ni hi in ah, tua zing, den a siavuan pa le Tedim a siavuante kihona tawm khat hong bek kik pak ning in ah. Tua le, siavuan, PSI siavuan pa ka pano in ah kei omna hong pai in ah hong velvel laitak a phone pai maw. A phone pai in ah, aw, hi, i Tedim a siavuante hong phone set hi, den ciang kai mai ning ei ci in ah, keimah hong ka yuh sai maw. Keimah hong it in ah, keimah hong ka yuh sai in ah hong vel in ah, tua ciang phone kei vai a man ciangin amah tuipawng cheng khawng te maw a man. In tua ciangin ah, cisa zong te. Tua khit ciang amah paikhia in ah hun ngah kisai manin ah tu panin ah, a inn pua panin ah siavuante tawh kiho maw. In siavuante tawh kihona pen, tu tengah zong ka ni no khat om in ah, aman zong a pau teng zagai maw. Tua tengah zong hausa upate, tak ciang Se Eng Mu, Ja Eng Mu cih dan e, tuate zong om ngeingai maw. In, amau muktom ngeingai in ah, tu dan in ah ka omna hong pai ngeingai maw. A huang pualam ah amau kiho in ah. In, Tedim a zatote tawh kihona uh ah siavuanpa pen bangci kiho hiam cih leh, a zatui piak teng dong maw, siavuanten, amau siavuan cincin a cia. Tua leh zatui bang teng pia na hiam cin, pia in ah. Tua leh a phiat ciah si maw. cisa kiamna i ci mai dia ei pau a. Cisa kiatna na pia hiam cin, tua bel pia kha keng ci, tua bel pia keng ci. Tua le nang kiangah om lo maw cin, kei kiangah om kei ci. Aw tua pia lo hi ve cin, bang a cisa khe mah de, bangmah lungkham om kei ei, tua ne le dam in ci ei. Nang kiang a bei a le na neih nawn kei le Tedim pan hong khak nung ei cin. Tua tawh kei lungmuang takin a om maw. Lungmuang takin a ka om hi thiat laitakin a phone pai leuleu e. Phone pai leuleu in a den ciang a lungmuang tak a hong pai. Tuma in a Tedim pan zong kei kiangah a en dia siavuan nih hong lot e, siavuan nih hong lot in a amau zong tawh lawmta bang a hiah kiholim maw, khut kilen in a. In tu dan a amau zong khuahun kilaih in a ahihna tel ahih ciang a. In i khamtung dan maw, thei ahih ciang a ci mai ni. In tua dan a nuam tak kiho in amau zong thapiakna hong nei maw. Tua hi in a, tua khit ciang a sawt lo a phone pai ziau leuleu ve, amau hong en te ciah in a, hong ciah khit ciang a phone pai leuleu in a. Tua ciang Tedim hong pai di ci ei, ci leuleu maw. Tua ciang kei pen lungmuang tak a, aw, Tedim pan a tua cisa kiatna zatang a cih pen hong khak pen ngak ni ngei leh cin lungmuang tak a ka om laitak a Tedim pai ding hong hi ziau leuleu maw. Tua ciang a bang le bang le hi in cei leh, ka dam nang ahih ciangin a Tedim va pai leng zong tua zatui hong pia le uh, hong sap uh hi photphot ahih ciang. Cin a, ken pen siavuante thu na mang lo mahmah maw. Siavuante thu ka manna kong pulakna hi ei tua zong. In tua dan in a na kalsuan in a, ka ciah un a pawlpi mawtaw nung dawn in a tua Tedim ka pai nang zong, AG mawtaw mah in, mawtaw in hong kha maw, Tedim dong. Ko le ko hi lo in a ko le ko sisian in a Tedim in a, Tedim ah 21 ni maw, Tedim ah 21 ni in a na pai thei ing. Aw, tua leh, Tedim na tun ciangin a, zato hong puak pah uh maw, ahih kei leh quarantine ci-in a mun tuam hong koih pah uh maw, koi dan ei a? He, lungdam ei sia, Tedim a ka tun ciangin a, Tamadaw pan hong check mah maw, Tamadaw pan hong check in a, hih ka cisa teng khawng teh in a, Tedim ka tun a bel khuahun zong, ka paina vua zong leivui khu, mate ei khamtung dan i thei ven. Leivui khu teng tawh, tua ciang, huih vot khawng zong om maw, tua teng tawh i ka cisa bel tawm om lai. In a, Tamadaw pan hong vel ciangin a, aman swab test hong la pah maw. Na khol i ci dia, ei pau in. La kei a. Na kong khol in a tua ka swab test pen Yangon khak maw. Yangon khak in a tua pan zatang nek ding pia in a tua home quarantine lakna pen. Pawlkhat ten tua zong gen nuam vet ing ei. Pawlkhat ten a zato sa in a, tua a zato sung ahi nia nua ding sa e. Tua kei i omna pen amau hong koihna uh pen, siavuan siamahte thusiamna tawh, a siangtho mun maw, titan, huanthan eng ya ci ve aw, tua pen maw sia. Sia Khaipi le hong ngai khempeuhte tungah kong gen napi in a. Tua huanthan eng ya cin building a thak, a lam sitset om in a tua pen. Tua zong a na thu phauh hi leuleu ngei. Tua teng a na lum in a, tua a khan tawh kisai pen hih naingan chia standard na mi sa ing, sen sang sa ing maw, thupi sa ing. In master room ci khawng om e. Inn sung a zi thu khan tawh kithuah pah maw. In lem cih takin lem he. In a tua taka lum in a tua Tamadaw pa hong zatui piak ka nek ciang a pen ka cisa paihkhiat bang e. Ka cisa paihkhiat bang in a, a zing ciang siamahten na cisa hong teh in cin nisim report denden e. Tua Tedim zato kawm a kipan ka cisa them zong om nawn den lo maw. In tua zatang pen hih Tedim ah hong sap ma in a ka khua vua PSI siavuan pan bang na nei hi zen leh. Tua zatang tawh bel dam mahmah lel ding ci-in a kei bel kimuang mahmah ing maw. In Pasian in damna hong pia, tua zatui tungtawn in maw. Pasian in thupha piak, pilna piak siavuante tungtawn mah in a, ka cisa hong veng in a damna na ngah ing ci-in a zong hong pulak nuam ing maw. Tua hi leh, tua natna pen bang hun a COVID-19 hi ci a result na ngah a leh? Ei a leh. Hi mai sia, ei 21 ni Tedim ka tun ni swab test hong la pai in a, tun bel Tedim ah a sinna om ta ci ven maw. Tua hun lai pen a sinna ci bang om lo in swab test pen Yangon a kipuak ngiatngiat e. Yangon a kipuak nang pen mawtaw sap in a, a tung bel vanleng om lai, vanleng om nawn lo ciang mawtaw sap ci dan in. Tua dan a puak in a tua ka swab test pen a result pen 23 ni, zan 11 le minute 45 in ah a result thuat in ah positive ci maw. Ong positive sak. Tua tengah a result a thuat masak pen hi. Tua nang a nam, tua pana nang pen Kawlgam bup ah case number 1 cia hong ciamteh lian uh maw? Case 1 cia ciaptehna a ngah velval ka hi zen vele. Tua pan. Tua le tua laitak a na siavuan pa pen a min kua hi a, kua min a mah le nong gen thei pak dia? Tedim a siavuanpi pa pen a min pen Doctor Zaw Men Nai hi in ah, amah pen a khua lian tel ken Falam maw, Falamte cih ciangin thei ing. Tua le tua hun sungah siavuan teng kepna ahi zong, nurse te kepna ahi zong, bangci danin na khansa le lungkim huai na sa hia? Lungkim peuhmah ing. Siavuan siamahte i itna ngah ing. Amau in ah maitai takin ah nong dawn in ah, maitai takin maw, amau i hong ho ciangin ah zong nuam in ah itna kammalte hong zang in ah, tua ciangin ah tua siavuan pa, tua kong pulak Doctor Zaw Men Nai i cih pen amah Pasian thu um mahmah, Pasian et mahmah na hi ahih manin ah zong lem mahmah maw. I khi khat hong kikaih pah ci mai ni. Thu um mi taktak ei cianga. In amah tungah zong ka lungdam. Tak ciangin ah tua siavuan pa tawh kisai in tawmcik khat hong behlap lai hi leng. Tua siavuan pa pen a thupit dan pen, tua ko lupna building thak maw. Building thak pen ama tun ma ah na om nai lo. Siavuanpi hong hih tak ciang, tua online pan ka omna khawng mate, case 1 omna na mumu ding hi veu cin maw. Tua building te pen tua siavuan pa om ciang a kingah hi zen ei, ama hanciamna tawh maw. Pasian in ama tungtawn ang piak ci ni. Tua pa thupi hi, i ma dinga Pasian in hong puak hi ci-in ah, hih pan zong pulak nuam ing maw. Tua hi leh tua zato na kah sung, zato a na om sung pen ni bangzah sawt ci na hi? A buppi na. Zato ka om sung pen ni 41 sawt ahi sia. Tua hun sungin ah Tedim a siate koi bang dan hong hawh om a, biakna lamte hong van khawng a om zo hia? Om mah ei, a kuamah peuh itna ngah ing in ah nopsa ing. Tua ciangin ah siavuan pa zong Pasian a it, Pasian thu um, Pasian a it mahmah ahihna tawh kizui in ah ama kudai mahmah in zong Tedim khua sungah kua thungetsak ut pen na hiam ci-in ah hong teelsak in ah, ken pen khat na teel pah velval ing. Tua pen kua hiam cih leh Sia Khai Suan. Tedim a Bethel Asia Senior Pastor maw. Sia Khai Suan thungetsak ut ing ci-in ah siavuan pa kiangah zong na gen pah ing. Aw, tua hi leh koi bang dan a thungetna hong neihsak a hia leh? Koi dan a thungetsak na hiam cih leh ko kiangah zong kipai thei lo maw. Hi mai sia, tua nong dot lungdam ei. In sia dang khat thungetsak na lunggulh hi leng pen siavuanpi pa i van zang mahmah ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh pastor dangte sam hi leh a hong pai ziau ding a, ka sak pan khawng vua thu ngetsak ziau ding maw. A man sam thei ziau ve. In Sia Khai Suan tak cianga pen ci pang mai ni in ah, ama kudai inn ah a va pai kul tai cianga maw. In Sia Khai Suan inn ah ama kudai va pai in ah, ama phone pua in ah, ama internet lai pua in ah, tua tawh Sia Khai Suan i thungetsak lunggulh ka hihna tawh kizui in ah, aman Sia Khai Suan tawh mel kimu in ah hong ensak dih ci hi napi in, tua a va pai ni pen lem lo hi. Lem lo in ah, zato pan in ah siavuanpi pa kisam maw, phone kikhawl in ah, nang nong pai pak loh phamawh hi ci-in. In bang hang hiam cih leh case 1 pa omna ahih man in ah, van le na hong tung ziahziah ta maw, Tedim ah. Van le na hong tung ziahziah cia, siavuanpi pa letmat kisam ahih cianga, siavuanpi pa zong Sia Khai Suan kiang in a tung khin hi napi in, va kileh kik maw. Tua ni pen hong thungetsak lem nai lo ci ni. Van le na Pasian thupha hong pia in ah, case 1 omna thupha hong pia ahih cianga, in tua letmat va thuh in ah, tua khit ciang a kal kik ciang maw, a kal kik ciang in ah ama kudai va pai in ah, tua ni bel lem maw. Tua ni lem in ah, aman a phone tawh, internet tawh hong zuai in ah, Sia Khai Suan tawh hong meihsiat maw. Sia Khai Suan i tu pan in ah, Sia Khai Suan in phone pan, video call pan thu ngetsak maw. In Sia Khai Suan tungah zong ka lungdam peuhmah. Sia Khai Suan thu ngetsak theih nadinga siavuanpi pa Doctor Zaw Mian Nai tungah zong ka lungdam maw. In ama kudai in ah, tu dan in ah hong vansak ciang in ah Sia Khai Suan thungetsakna na ngah kha hi ing ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua lo, biakna pawlpi dang sia khawngte hong pai zo, hong veh zo, thu ngetsak dang khawng om lai hia? He, om mai sia, lungdam ei. I thupi ka sak CMBC pawlpi maw, CMBC pawlpi zong thupi sa ing. In amau khangnote tawh a pastor pa Kudai zong pai ngiat ei. Pastor pa Kudai zong pai ngiat in a khangnote tawh pai in a, pawlpi min tawh itna hong lak in a, a chui maw, 100 pass a bunggol tawh, tak ciang moh bungpi khat tawh cih khawng, moh nek thei tuamtuam e. Tua zong letsong a hong puak in a, tua CMBC pastor pa Sia Mung maw, Sia Mung, Sia Mung in a thu hong ngetsak. In a zong thu ngetsak hi ci-in a, ka lungdamna ciamteh ing maw, i pan zong pulak ing. Tua hi leh tua zatuan a om sung in a, bang ci ai ta, khanlawhna dan khat, khualam khawng a piang cih bang khat a om khat ka zak uh om a, tua pen koi dan a lei nong gen beh thei dia a om mah hia? He, om mai sia, lungdam ei. Tua pen Pasian minthanna kilatna ahih manin ka gen nop bulpi pen hi-in a, nong dot khak ka lungdam peuhmah ei sia. In, hia hong ngai i mipite tungah zong maw, hong hawmsawn nuam ing. In khat veivei ciang i tuahkhak thu pen en a bangci hi kei dih a cin a tunga tel zo khang maw. Ahi zong Pasian in pen ei a dinga a hoih zaw hong na gelsak, Pasian minthanna ahihna pen a khonung a tel e maw. In tua khanlawhna om tawh kizui in a, koi kisai in a, hong koici pian hiam cih leh, ka khuavak pen case one a kici, kei maw, Tedim a ka om ciangin a ka khua uh lockdown pen khauh mahmah maw, nasia mahmah. Nasia mahmah in a, Naypyidaw pan khawng siavuante hong pai pah e, siavuan nih bang maw. Tua ciang ka hausate uh tawh, siavuante tawh, Se Eng Mu, Za Eng Mu cih khawng tawh, palikte tawh khauh pai mahmah. In mi om khawm ding, ngen khawm thei cin. Biakinn pai nangawn a kikham hi mai ta maw. Biakinn pai nangawn a kikham hi mai ta in a, in tu tengah lamdang ka sak Pasian a dia hangsan taka a dingte kiang Pasian in na sem hi cih zong hih pan teci hong pang nuam ing. Hih panin a ka paktat mahmah pawlpi khat om a, tua kua hiam cih leh Tuiphum pawlpi hi maw. Tuiphum pawlpi hi-in a, Sia Sian, Sia Na Sian, Sia Kham Mang cihte pen, Sia Kham Mang bang zong hih US ah hong pai ngei in a. In amau pen Pasian tua hangsan takin a na ding. Pen no na khua ua pawlpi maw? Ka khua ua pawlpi hi sia. Kaptel ah, Kaptel Baptist Church maw. Si kici in a. Kaptel Tuiphum pawlpi ah maw. In thungen khat peuh hong pai leh ka khua uh zong pen, ka gensiatna hi ken, a man mah, thuman mah a gen hi ni in a. Thungen pai nangawn pen kikhia mengmeng e. Thungen pai nangawn kikhia in. Tua pen siavuante le palikte khawng biakinn tung mengmeng cih dan maw. Tua hi in a, tua bang kawmkal in a, tua Sia Sian ka cih, Sia Na Sian ka cih, Sia Kham Mang ka cihte pen Pasian a ding a khauh takin a ding in a, siavuante pai ciangin a, thunget kikham hi lo hiam, bang ci nei vuam, bang hang a biakinn pai nei vuam, hih khua lockdown a na siat hun hi, bang hang pai nei vuam, siavuante zong khauh in a, manzaih in a, Sia Sian ka cih bang pen, ka zak kik ciang kigen ciang ka paktat thupi ka sak mahmah, Pasian a dia ding hangsan taka ding ka cih. Sia Sian in zong video man na zaih kik e. Ko zong Pasian a ding a hih tengah nong thah nop leh hong that in. Ka si a leh hih ka biakinn a si nung Pasian a ding si ngam ing. Biakinn a thu ngen cih hangin a ko mipi kikaikhawm a thu ngen hi lo in a, thungen khat le nih bek hi ung. Khat le nih nangawn zong ka omna uh kigamla hi maw. Social distancing pen a na zang mahmah hi ung. Hih ciangciang pen lauhuai lo hi. In i kumpi thukhun a zong mi guk kihal dih cih hi lo hiam? Hih zah tauhna uh bang hiam? Ci-in amau khauh takin a, man a pangin a, khauh takin a na ding gimgem in a, Pasian a din a na din man un a, amau pawlpi panin a, amau pawlpi ka cih ciangin a, hong kipatkhiatna maw, khanlawhna hong kipatkhiatna pawl pen Tuiphum pawlpi hi. Pasian a dia khauh taka a dingte kiang pen a, khanlawhna hong kipan hi cih pulak nuam ing. Tua tawh kizom in a, gento vet hi leng. In, thangah ka hih manin a hong gento zom ning in a. Tua lockdown hun sungin a Sia Kham Mang tawh tak ciangin a tua nidang a CCOC khawng a pai maw. Pasian a dia, Pasian a dia a kipumpiak a pai khat om in a Sia Ma Hau Bawk ka ci uh maw. Tuiphum sung pan vive hi in a, amau biakinn a thungen sim a pai uh e. Biakinn a thungen sim a pai in a, Bangzah ta khauh hiam cih leh biakinn pai ding nangawn pen ah kitawn ngam lo in ah, pilan maw, lamzik a thei lo i om khak leh pilan tawn ngam lo in ah, tan pan ah, bang ei ta lampelh khawng in ah ka pai uh ci zen ai ve. Tua hi in ah amau biakinn a thungen a pai sim in ah, biakinn a om sim laitak un ah a om sim pipi uh hi in ah pi in khangno hon khat in ah gupna thu lunggulh lua in ah hih zato ka tunna tawh kizui in ah amau linglawng maw, linglawng cin in ah, Kha Siangtho nasepna khauh pai mahmah in ah, siate, siamahte aw, Sia Kham Mang aw, thu ngetsak in, gupna thu genpih in, Siamah Hau Bawk aw, gupna thu genpih in, ko piangthak nuam hi ung. Tu laitak a Tedim a om U Khai San pen natna a nei takpi hi zenzen in ah si leh vangam ngah ding a, vangam ngah lo ding hi ung. Thu ngetsak in, gupna thu lunggulh hi ung. Ka nu ka pan gupna thu zat lo hi, ka nu ka pan gupna si leh vangam tung lo ding a, vangam tung lo ding hi ung. Tua ahih manin gupna thu genpih in, siate aw ci in ah, amau kikham mah ta leh, mah ta leh amau pai teitei in ah, Pasian lunggulh takin ah na pai uh hi. Tua leh ni khat amau gupna thu zong tua zahta a gen man lua hi nai lo ci ve aw, Sia Kham Mang in maw. In amau kilen ngeingai in ah, thu ngen in ah, tua laitakin ah Kha Siangtho nasepna khauh pai mahmah in ah, a khangnote tua biakinn lunggulh tenten a a paite, gupna thu lunggulh a pai tentente pen Kha Siangtho in kap in ah Kha Siangtho nasepna na sia lua ahih manin amau puk in ah kamtuam pau in ah, khanlawhna na sia in ah, kikhuk in ah, kap in ah, Topa, ka nute in gupna ngah nai lo ci in ah, a nute uh a ding kha mangthang, a nu le pa bei in ah, kap in ah, khitui luang in ah om uh hi ci. Tua laitakin ah Sia Kham Mang i cih zong amah kha lamah, bangci dia, a picing ngai lo ci diam, Sia Kham Mang zong Kha Siangtho nasepna tam tel ngawh nai lo ahih man, Sia Kham Mang bang lau ci ahi ve sia. Sia Kham Mang bang lau in, ai, a bangci cin, aman Sia Kham Mang ahi lo khat sa in. A naupangten pen, sia, sia, lau ken, lau ken, ko bangmah ci hi lo hi uh. A siapa bang ci maw. In tua bangin ah, hun khawng a bawl khawm zel in ah, kituah sim zel in ah, ni khat bang tua dan a kituah laitakin ah, siavuante le palikte tung leuleu in ah, tua Sia Kham kan man in, siavuante palikte kiang khia i leh en zong Pasian tungah khia ni ei ci-in amau khut kilen in ah thu nasa takin a ngen uh ci ahi ve. Amau Pasian tungah na khia maw. Nidang in ah palikte bek kilau i sak leh siavuante zong kilau hi ci ahi ve. In sia, min siavuante palikte kiang khia ahih leh, hausate kiang khia ahih uh leh, en Pasian tungah khia ni ei ci-in amau khut kilen in ah thu ngen ziahziah uh hi ci. Tua bangin ah lockdown a bei hi nai lo maw, lockdown hun sung hi in ah, amau pen, tua dan in ah, a biakinn a tung pahpah palikte, siavuante khawng tung pahpah ahih manin amau gamlak khawng a thu ngen zel uh maw. Gamlak khawng a thu ngen zel in ah tua ka tui lakna uh, hydro power maw. In ka lakna uh tua tui bul ah, ong nosisa Doctor Dong No in ong piak ka tui bul uah amau tua khawng a hun bawl khawm in ah thu ngen khawm in ah tua ban gamlak khawng ah ka pai sim uh ci. Tua ciangin ah tua ei lamdan hi leh mi auh khan suak lo dia maw. Mi auh khan suak in ci-in ah amau a pulpit nuai pen in ah tu teng ah zong thu ka ngen sim uh ci zen ve aw. In tua zahta amau Pasian na lunggulh in ah, Pasian na it in ah maw, khanlawhna nasia takin ah pianthakna, gupngah kitelna, tua takah mi 41 piangthak sinsen, gupngah kitel sinsen in ah tui kiphum uh maw. In tua Topa minthanna kong pulak pen, a tungin i tel pah loh hang Pasian nasepna lamdang hi ci-in ah hih panin ah, ong pulak nuam ing. Pasian tungah zong ka lungdam. Tua hi leh tua hun sungin ah mi bangzah piangthak ci na hi? Mi 41 hi sia. Aw, 41 maw. Ni 41 quarantine na neih hun sungah mi 41 piangthak cih dan hi maw. Mi 41. Ak lamdang ei mate. Lamdang mai. Tua hi leh Pasian in bel ngimna khat a nei hi zaw kha ding ahi ve maw. Pasian ngimna hi ci-in ah bel, tel ing, ka lungdam peuhmah. A tungin bel kei zong tua kong cih takin ah ka nat dan pen tua a cian i kong gen dan maw hin. Lamdang san tel zo lo, Topa bangci dei a. Ka ciah in biakinn tung suak ing a, ka hun ka vai teng ngap ing a. Tua ciang mi US pan a ciah ciang bangmah haksatna om lopi a senpi ziauziau ve leh kei ciang a bang ci a cin Topa bel dong kha ing maw. Pasian pen khoisen thoh kha ing. In a hiang ka phawk kikkik ciang tua biakinn a lut suak in ah thu ngen in ah khamangthang a ding zong ka khetui a luanna pen Topan ka khetui luanna pen a gah hong musak hi maw. Tedim ka om sung mah in, Kawlgam ka om sung mah in, a gah hong musak hi ci-in ah, tua Topa hoihna a thakin mu ing. Lungdam ei, U Khai San, tua hi leh, tua bang dan thu khawng a om pen Pasian nasepna hi mawk in maw. Ahi zongin ah khat ah hua a dang khat ah bang hiam cih leh hih tua zato a na om sunga mate, na dam lohna vai tawh kisai a Kawlpi lam ahi zong, Falam lam khawng ahi zong kipuak ding lem thei lo hi cih khawng, cih bang kigen khawng na zak ciang e leh nang lungsim sungah koi bang dan na khansa le? Kei lungsim sungah pen, tu dan om ciangin ah hoihna pen mu ing. Tedim ka tun a kipan siavuante i Pasian maipha ngah ka hih man siavuante itna zong ngah ing maw. Siavuante itna zong ngah ka hih man Pasian ompihna pen nak tel lo mahmah ka hih manin ah tua dan in ah, khansa keng. In hong kideih lo kei ci-in ah, hong kideih lo a cih ciang mihing lampang pan ngaihsun leng pen a bang kideih lo cih zawzen mate. Cin, dotna tampi om kha mah inteh. A hiang Pasian sungah lungnop khamuanna ngah ka hih man tua ten bel, ka lungsim hong nawngkaisak zo kei ci mai ni cia. Tedim nuamsa ing maw. Tua hun sungin ah, na lawmnu tawh thu pongman in bel na kiza thei uh maw? He, ka lawmnu zong tawh pongman kiza thei mah ing. In, hih tuhun khet ci mai diam. Online panin maw. Facebook hong phuan khe pa tungah zong lungdam hi pan zaw i ci mai diam. Hi pai ve, hi pai. Online tungtawn in ah, ka omna uh kibang thei lo maw. Zato ah bang hileh ko a tai kha thei lo kai ve ua. In zato omna pen koi zah hiam cih leh Tedim a pen, hong kep dan uh pen muanhuai hi, bit hi maw, ci kong gen nopna hi zong tua kong gen ding pen. A nuai a pen tawh hong kikalh hi ngiat. Oh. Tai khe thei lo di lian ve. Kalh, hong kikalh in ah tai khe thei lo maw. In tua hong kikalh tai khe thei lo in ah tua gen kizom in hong gen pak ning in ah tua tawh kisai in, ka phawk khak laitakin tua u zong ka tua 23 hi in ah ka nu zong Tedim hong phawk in hong tun ciangin ah, pen tun ni a Tamadaw pan en pah maw, Tamadaw pan vel in ah a om laitakin ah, phone khat hong pai ahi ve. Phone pat khat hong pai ciangin ah, ken ka nu pen kam phensak e, amah Kawlpau ahi ciangah, kam phensak in ah, ka nu vai tawh ko ka buai laitak ua phone pai in ah siavuan pan la buai sa na ahi ciangah ken ka phone kai thei lo, tua ciang nusia in. A man ciangah, miss call na mai cia tua ka set kik in ah ka sanggampa kiangah, den hong call na hia, ko den buai a, Tamadaw pa tawh tua hang hi, ka kai thei lo na tua hang hi, bang thu om a hia ka cih leh, aman, U Khai San, den Nu Lun tai sim kici ven, Saimual lamah tai kici, tua hang a phone set hi ngei, ka heh suak ai cia koi, cia no koi a, ko hia Tamadaw pa tawh na buai peuhmah ve hong e cin in. Tedim a pen gawla hala maw, a Kawlpau in ci se, Kawlpau gawla hala. Gawla hala tam peuhmah e. In thu hi lo lo pen. Thu kimot gel lua ko, koi pan tai kha ding, a nuai a tawng kikalh hi ven. Tai khak nang zong lampi om lo e. Tai sim kici mawkmawk tuate khong thuman lo maw. In thuman zong kisam ci in mu ing i Tedim gam ah maw. I Zo gam ah. Zau le. Tua hi leh, lungdam huai e. Tua hun sung in ah e leh, State Counsellor nu tawh na kiho khak hun uh tua hun sung ai na. Hi mah i sia Tedim ka om sung maw. In Tedim ka om sung hi na, hih teng a bel nang nong dot lo hang ken hong gen mai ning in ah. Swab test pen kei a bang pen sagih vei hong kila maw. Sagih vei na ah kei pen, a hoih maw. In guk vei na ah nih vei negative kul ahih ciangah guk vei na ah negative. Tua ciang khat vei negative kul lai ahih ciangah a sagih vei na negative maw. In Aung San Suu Kyi tawh ka kiho khak pen Pasian lampi hong honsakna mah hi ci-in ah, ngaihsun ing. Suu Kyi tawh ka kiho ni pen ahih leh 28 ni, 28 ni hi na, kei pen ka result a nih vei na, a sagih vei na, a ngak khiukheu kai ve tua laitak pen. A zing ciangah pen a sagih vei na, a result hong thuat ding hi ta maw. Suu Kyi tawh na kiho thei kha mai ngei sia, lungdam ei. Tua hi leh tua na kiho sungin e leh bang dan na lungsim sungah na khansa ka cihte kumpi makaipi khat in ah hong hopih ahih cianga na lip khawng kawgawp maw, ahih kei leh na lungdam in thahatna na nei zaw a koi bang ahi a? Ka dip ko kei, lungdam peuhmah ing. Bang hang cih leh Suu Kyi tawh kiho cih ciangin mi tampi Kawlgam bup ah hong kian zihziah ding, leitung ah hong kian zihziah ding ahih manin, hih tengah pen Pasian hoihna pulak ding kha ding hi veng ci-in ah tua in ka thang lawmsak mahmah. Amen. Lau eksai gen lo in maw. Tua tengah thalawpna nei ing. Tua leh aman bang bang tuk hong dong a le hong dotte koi bang dan om na khat le nih gen thei om dia? Hong dotte pen ahih leh, bangci na om dan a senpi hia, ahi zong tua ciangin ah thapiakna maw, ama lampang pan bel thapiakna ci zaw mai ni. In aman pen i kiho khit ciang kei ngaihsut dan hi leh thu hong dong ding in ah tua ciang, gennop na neina vua hong ci ding ci-in ah kei bang na kiging e. In ka kigin pen zong tam peuhmah in tua thu hong dot khit ciang dotnop om hiam, gennop ahi hiam hong ci leh pen ka kigin pen bang hiam cih leh Tedim a ding khazai ngen ding a ci ngiat kai ve. Hong piak, hong piak lo, i ngah, i ngah lo thu khat maw. Hih a khuan a zi pen Pasian hong piak hi ci-in la ngiat kai manin. I Tedim pen vei lua e ken maw. In Tedim a zato a om kai mah banga. Siavuan siamahte zong Pasian a itna uh thei. Mi tungah sitana neihna zong thei. Kaih cianga Tedim zong thupi sa, i khamtung i khuapi khat, khuapi pen khat zong i man cin. Ya, nidang ZZA makaiten, i Tedim pen New Jerusalem a ci uh e. Mete, tua mah banga ken zong veina nei e. In i Tedim a ding, Tedim a ding khazai deih ing. Tua khit ciang, ko pen Kheisuan omna ahihna tawh kizui in ah kaptel pen miuh hong pia in. Tua te nih pen ngen ding ci-in ah a kiging sinsen kai ve. In, a hun zong sawt ci mai ni. Tua ciang tua a khuan a zite bel hong pai nawn kei mawk in maw. In, a lem lo hong suak. Ahi zongin Pasian in ah, a hun a cin ciang, ei a ding miuh ahi zong, khazai ahi zong maw. Pasian in bel hong pia ding ci-in ah, ka lametna hi. Pasian zia zong. Kumpinu na, i Pi Suu Kyi na kamciam khawng, tua Tedim a ding, zato a ding cih khawng hong gen, hong pulak khak khawng om na? Tua dan lian om kei in ah, amah pen a lungsim hoih sa ing maw, nambat khat, tak ciang thapiak siam sa ing. In, hong thapiak ah tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, lam khat pan nang i Tedim na tunna hangin ah a sia tawh kibat hang hong pai kha ding maw. Hong pai kha ding cih dan in ah, piakna nung nei, kei bang thupi sa peuhmah ing. In tak ciang mi thapiak siam in ah, tua ciang a lungsim zong hoih sa ing. In amah bang, ka hih ci ngaihsut mawkmawk in ah, Pasian thu um bang hi na hi leh, Sia Khaipi Tulsa pan MCC evangelist dang in ah, Kawlgam a gupna thu gensak kawikawi leng, lawhcing peuhmah in um ing. Hi peuhmah. Nak thupi ding ven maw. Nak thupi ding ven. Ka cih ciangin ah, aman, mi pen telsiamna nei maw, hehpihna nei. In ah, kei bang zong ka kiho un nop ka sakna bang hiam cih leh, kei pen tahianta ka hih manin ah Kawlpau siam lo ding hi ing. Tua panin hong telsiam in maw, cih dan in ah ken zong, ka hihna bang gen e, huan khan e maw. In tua khawng ciangin ah aman pen telsiam mahmahna nei in ah amah bang nui khauhkhauh kei in ah. Cih dan hi in amah kiliansak se lo maw. Kiliansak se lo in ah kingiamkhiat in ah tua ban hong hopihnate hangin ah i tha dim mahmah maw. Tua hi leh, tua hun sungah, ken ka zakna, tua nang omna khuahau hangin ah, Tedim bangah ICU ci-in ah zato thak khat ci ni maw. Kilam thak in piang hi cih khat ka zak khat om in maw. Tua tawh kisai nang koi bang dan na telna om a, bangci dan na mu a? Ei, hi mai sia, tu tawh kisai in ah, i mipih sapihte sung pan mah in ah itna veina a om man hi in mu ing maw. In, i cih mah bangin ah, i Tedim khuapi ah pen ICU te a kisap lam tu tungin ah kiphawk thak ahih manin ah lam khat pan Suu Kyi hong thapiakna tawh kizui in ah, kei zong a bangci kei cin ka khuaisen bang bei tua maw. Oh, Pasian deihna hih munah om hi ding ai ve maw ci-in ah, tha ngah ing. In Tedim ah tua tawh kisai in ah i kigen toto leng i ka phawk khak maw. In Siyongbu pa zong Tedim a ding van le na kisam ahi zia tawmcik khat ong pulak pak ning in ah ICU belbal gen loh maw. A kisam mahmah pen in Dr. Zaw Myan Nai, Tedim a Siyongbu pipa, Tedim siavuan pipa pen ni khat Kawl pan phone set ceucau kei mai ve aw. Kawl pan phone set ceucau kei in ah aman, Kukhai, Kukhai, ni kong la na dam hia? Kei Kawl a bing tunung kahto di ta ing, bang letsong puak di ka hiam, bang deih na hiam, ong ci kei in ah. A sia le, ko pen kimai ngap ta e. In amau bel siavuan a hiang kingiam khiat in maw, lawmta dan a kiho ta mai e. In, oh, sia, bang thu lamdang om a hia, cin nang Kawlpi pan na la na ci kei, veuvau kei a, ko pai na hia, ci kei a ken zong, ko ya va pai mawk na hia. Cin ah, khua lungzin sansan lo ding nai ve, kong va ci kei e, in kinauh kei maw. In aman, lungdam mahmah ing, nang Tedim zato nong tun manin ah, datman a lusian khat pawi hi. Tua ahih manin ah, tua datman a dawn a va paisuk ngiat hi ing ci mawk ai ve. In teng 100 le teng 40 man, aman zong gen kei ve aw. Teng 100 le teng 40 man hi in ah, nidang in ah, ka siauh den ci, aman tungsia siauh den, siauh den maw, siauh lua ka ten den den, ka ngah zawh vet loh, tu tungin ngah kha ka hih man, lungdam mahmah ing, Tedim nong tun lungdam ing ong ci bem bam mawk e. Lungdam huai ing mate. Tedim nong om lungdam mahmah ing, nang hanga, nang lim le vanga a ngah ka hih man lungdam ing. Tua ciang tua datman a lusian zong kithei ngei keng ci, Kawlte khat hi ci maw. Nidang in ah, a set a duai zong om ngei kei, a kithei ngei keng ci maw. Kithei ngei vet keng. In, tu in ah, datman a lusian om ta ahih manin ah, lungdam mahmah ing ci in ah, a lungdam nang pulak maw. In, tua zong bel, Tedim a ding, van le na a kisam teh, hih dan zong na om mawk hi ci, a beisa bel gen nuam khang in ah, kitel kik khong ang kah ding, MP te bangin zong na za le maw. In, i Tedim a zong he, van le na hih dan a kisam, a kisam ahi lam maw. Tua zong pulak nuam ing. Tun zong, ICU bang zong kiman phial ta le kilawm sa veng aw maw. In, ko pawlpi bangin zong bel, guai aw bangbang ahi zongin ah, ei zong tampi huh zawh loh hangin, bang lo ning khatin kihel ni ci in ah, a pualam a tui bung khat cia khat maw. Tua zong panin ah, tam man lo sam kei in ci in ahi zongin ah, bang lo khat a i gam le lei a di kihelna hi di ahi ciang ci in ah, ko zong ka pawlpi pan na kihel e maw. Aw, lungdam luai sia, hih panin ah, ka siavuan, Tedim a siavuan pipa le siavuan siamah tengin a na zak ciang, a na theih ciang, a na ngah uh ciang lungdam mahmah ing cin. Hih panin ah ken lungdam ong ko hi ning maw. In. Amen. MCC pawlpi, Tulsa MCC pawlpi zong Topan punna khanna le a thupha tawh a zah tampi in thupha ong pia hen o. Amen. Amen. Tua hi le U Khai San tua tena, i state council nu tawh na kiho laitakin ah, tua na kiho nadingin, TV network bang a antenna khawng lemlel maw, koi bang nan bawlsak uh a? Hi mai sia, tua nong dot lungdam ei. I Suu Kyi tawh kumpi tawh kiho ding cih pen en lah an i thei hi ngei kei in maw, kiho ngei zong hi kei, cong zong nei hi khang in. Tua kiho ding cih pen na thubaih het lo in ah, 28 ni ka kiho pen 27 a zan ni a rehearsal a kibawl hi zen ai ve. Kiho ding a ki rehearsal a ong kibawl he. Kiho in ah, Suu Kyi i mimuan mahmah khat maw. A min pen U Zaw Thi, U Zaw Thi kici in ah. Tua in ah rehearsal ong bawlpih maw. In, tua kei phone zat pen bang hiam na phone lai cin, Mytel hi cin. Ka gen ciangin ah, Mytel i tower, Mytel i internet tai ci da, phone tai pen. Tedim zato, ko omna panin ah, hi sakol lam nek in ah, hua down teng ah om in ah, tua pen sang mahmah in ah. Tua Suu Kyi tawh kiho nang a, tua a company te bang pai in ah, tua hua, a dawn a va kai in ah, tua a salong i ci da. Tua a salong pen, Lawibual lam ko, Tedim ko omna lam ong ngap veva kei uh ai ve. Hat ngel ve maw? Hat ngel ve. Tedim bek hi lo. Lawibual lam ngat phei ciang a, Lawibual lam bang phone lai hat het hat kei ci ven. Ni nih in thum sung kong maw. Tua a ngat sung e. Ei, number one pan bel vang a nei mahmah hi maw kai ve maw? Pasian ompihna, Pasian maipha. Tua hi leh U Khai San, tua laitakin ah khuasung kumpi uliante khawng tawh in ah hong hopihna khawng om hia? Om mai sia, in tua tun bel pension la khin ven maw. Sia Go, AD Tedim myone mu Go Suan Khai. In ah zingsang sial in ah, Khai, bangci na ihmu thei hia, na dam hia, ci-in. Zingsang sial ka om sung pelh vet kei mai ve aw. Nai 6 le lang, nai 6 le lang huan, nai 6 le lang le nai 7 kikal ta in ah hong hopih den maw. Ai, ama i itna a khumte zong za denden in ah, a myone mu, a tun bel pension la khin Pu Khai tungah zong maw, ka lungdam mahmah, zingsang sial in ah aman hong hopih in ah, ama itna a khumte zong na za denden ing, ama tungah zong ka lungdam. Tua hi leh, tua zato panin ah, bang hun a na tuak a, na tuahte koi bang dan in ah, zato lamte zong kumpi uliante in hong bawl a, koici dan hong paisak uh hia? Kei pen 29 ni, 29 ni ka result out in ah, a taktak in ah tua ni pen a ciah thei pa ka hi ve. A ciah thei cih hang pen amau i gaih lai dan hi leh, in ah bel hum khual en ti maw. Ni 14 bang om kha lai veve maw. Om kha lai veve in ah, zato pan bel a ciah khuan ngah ta. Ciah khuan ngah ta hi in ah, a hiang, Siyong mu pan, Doctor Zaw in ah, Pu Khai, ni khat peuhmah, tuzan peuhmah, hehpihna tawh hong lupsak lai ho in, a kha na na bawl nuam hi hang, ko le di nai lo. Zing ciang bawl dih manin ah tuzan peuhmah hehpihna tawh nong lupsak lai lo phamawh hi hong ci in ah. Eh, hi maw sia, ken bel na cimtak pian mawk veng in maw. Ni 40 taktak. A hiang, tua nong cih leh zan khat hong lupsak lai le ngai ve maw ci-in, a thu mangin a zan khat lupsak lai maw. A zing ciang a kha na na bawl nuam a cih ciang a zan khat na lupsak lai ing. A kha na na koi bang dan hong bawlsak uh hia? A kha na na pen koi dan bawl hiam cih leh, ma panin amau tamadaw ten hong letmat ci mai dia. Hong letmat maw. Hong letmat hong pia. Hong letmat. Siyong sin letmat. Natna om nawn lo hi cihna. Natna om nawn lo hi cihna. Siyong sin letmat hi ve mate. Siyong sin letmat maw. Ken bel a tomin gen ziau mai ing in ah. Hong letmat hong ci ziau ni. In tua hi in ah tua piakna hong nei maw. Tua ciangin ah, tua tengah hong pai pen Pu Kam Lian zong mu ing ei. Tua ciang Pu Pau Lun cih khawng. Tua ciang, Huanzi teng a min kong lawh khak kei zong maisak un la. Huanzi zong hon khat om maw. Huanzi zong hon khat om in ah, tua ciang, myone mu. Myone mu Pu Go Suan Khai le Tuang Kah Thak te zong pai. Tua ciang Tedim khangnote zong pai. In ah siavuan siamahte zong hong pai in ah amau zong lungdampih mahmah in ah khut beng ngeingai maw. In, nuamsa gawp ing. Kei zong Pasian hoihna pulak lo a om thei lo ka hih man, Halleluiah thum vei ci velval in ah, na pusuak ing ei sia. Halleluiah thum vei tawh pusuak leuleu hiau maw. Tua leh Tedim ah tua home quarantine na neih pen ni 14 sung bang nei beh lai maw, pualam ah? Nei beh lai. Aw, tua pan a hong paisuk in ah, bang hun a Kawlgam pan a hih lam hong dingkhia na hia? Tua ciang nong dinkhiatte bang haksatna om a? Home quarantine pen Tedim ah la pah ing, ka pute kiang maw. Ka pute kiang mah la pah in ah, Tedim ah ka zin tunna maw. Tua leh, U Khai San, tua khat kong don nop pakhat. Tedim zato ah na om laitak e maw. Nuam na sak pen, ahih kei leh nuam lo na sak pen cih dan khawng a om leh, khat le nih khawng gen huai na sak leh khat khawng nong gen thei dia? Aw, gen thei mah ing ei, gen thei mah ning ei sia, nong dot lungdam ei. In Tedim ka om sung pen, haksa ka sak pen pen ah bang om hiam cih leh, tua bang tawh tua i Zo bisua sum hau maw, khanno bang tawh kiho in aman zong tha tampi hong pia e. In tua tawh ka kihona pen, tua ka cih dan a thugen siam lo e. In, thu pen zawi kaih thei lo. Ahi bangbang a gen. In kei khansa dan gen maw, kei dam dan gen e. Tu dan a mi zaknop thei ding ci dan a na gen thei lo. In khanno in, tua ka kihonate uh post in ah, ana post ciang a ka khua group ah ki post in. Ka khuapihte un pen a post ciang a pen, khanno nong thudot pen bang hiam cih leh, natna nei in na ki-um hiam cin, ki-um keng hi pah lel ei ve kei a bel. Ei kithei lel ei ciang a maw. Ki-um keng in cia ka gen pen ka khuapihte un in, kiphasak tak ei. na nei ing ci lel lo a, US pan kong puak hi ci lo a, tua kilamkal pan ngai ing ci lo a, kiphasak tak ei hong kici in ah. Tua pen kei a dingin haksa sa pen ing. Bang hang cih leh i hihna khat, i damna khat nai ing va ci mawk ding maw. Pasian thu sungah zong i muh nai lo thupha ngah zo, i upna tawh lak buang hang a mate. Hau zo dam zo hei zong upna tawh pulak hang a i ngah nai lo zong. Tua i damna pen bang hang kei nai ing va ci mawk ding mate. Tua pen kei a dingin ah haksa penpen thu khat hi ci-in ah pulak nuam ing. Tua ciang nuam, a nop lam a gen kik ni ci leng pen, a nop lam a gen kik ni ci leng pen, Zogam sungin ah kong gen nuam ing. Nambat khat a bang nuamsa ka hiam cih leh, nitak sial ka nung tun ma maw, ka nung tun ciang bel ka nu tawh kei khan khat a ngomsak pah uh e. Tua zong ciap phiat in ah hong gen pak hi ning in ah, kal hel in ah maw, hong gen pak hi ning in ah. In ka nu tawh ka nung tun ma pen siavuan ten zong amah guak ahih teh, cim ding ahih teh, ahi zong a nge deih teh hong ci uh hi diam. Tamadaw pa le siavuanpi pa nitak sial video call in ah kiho maw. Ia lawmta bangin kiho in ah ciamnuih khawng kigen in ah, tu danin amau tawh nopsa mahmah maw, amau itna ngah in ah, siavuan pa, tamadaw pa, tamadaw pa tua laitakin ah Dr. Chaw Yin Lin a ci hi in ah, amah pen Zameten a cihna lamah hong piangsan tam awk ven maw, kei om sung mah in. A piang banga pen ka lungleng kei hi ve, it kei peuhmah kei kai ve. In amau ka thum vua pen video call a, Messenger pan video call a, video call a ki-en in ah, kiholim in ah, nopsa mahmah ing tu maw. Siavuante itna ngah ka hih man nopsa ing. Tua ciangin ah, a nihna ah bang nuamsa ka hiam cih leh, Tedim ka om sung pen, Tedim va om kei leng pen ei khawng pen hong kithei kha khol lo ding maw. Ulian tampi zong tawh kiho kha ing. Tampi zong tawh kiho kha. Sumhau tampi zong tawh kiho kha. In ah amaute itna zong ngah kha maw. In amau tawh ka kiho khak manin ah zong nopsa ing. A nihna, takcia a thumna, Suu Kyi tawh ka kiho khak zong nopsa penpen ing, nopsa peuhmah ing. Bang hang a nopsa ka hiam cih leh, a Suu Kyi tawh ka kiho lian, hampha i ngei ciang a kisial hi lo in ah, nop ka sakna pen, hih nu tawh ka kiho ciangin ah pen Pasian hoihna kam khat bek gen kha ding ka hih manin ah, ci-in ah ka lawp mahmah bangin ah ka kiho uh ciang Pasian hong kepna pulak kha mate. I Pasian hoihna, aw, van le lei a bawl, kumpite kumpi, topate topa hoihna pen, mi tampi zakin ah hih i pulak ding a khuan a zi hih hun hoih baih lo ding hi ven mate. Tua pen mah nopsa pen ing, Suu Kyi tawh ka kiho maw. Suu Kyi tawh ka kiho nop a sa mawkmawk hi lo in ah, tua pulak khuan, pulak theihna hun ngah ka hih manin ah, tua zong pen nop ka sak mahmah hi ci-in hong pulak nuam ing. Lungdam ei, U Khai San, hih bangin a i kiho theih maw. Tua leh a tawpna lam pian a pai ni in ah, Kawlgam pan nong ciah ciang, US nong ciah ciang, nong paikhiat nading khawng haksatna om hia, sikan chet a tam lua na? A tanin bel US lam pan hong kivaihawmsak in, kei a dingin bel haksa luatna om kei maw, Pasian in ah lampi honsak ci ni. Pasian hong lampi honsakna le US lam pang panin ah hong kivaihawmsakna tawh tua danin hong leng thei maw, hong kalsuan thei ing. Bang hun in ah, Kawlgam pan bang ni in nong dingkhia, US bang ni in nong tung a le? US kong tun pen May kha 24 ni in ah US hong tung maw. Tua leh U Khai San, i hun zong a bei pian ta ahih manin ah, lungdam hang in, tu laitakin ah i gam sung hi ta, leitung mun khempeuh ah ci mai ni. Covid natna zong om lai, i Kawlgam bang ah zong haksatna tampi tak kithuak lai ahih teh, hih bang dan haksatna thuak mite khat le nih, koici bang dan nang na thapiak nopna mah tawm khat, kam nih thapiakna ahi zongin maw, nei thei lai diam? Thap mai nge, hih Covid natna tawh kisai Pasian khutsuatna khempeuh om in, Pasian tung mah thu ngen leng, i Pasian pen damna Pasian hi maw, a hoih Pasian hi ci-in hong pulak nuam ing. Tua tawh kisai in ah Pasian hoihna khat teh ciang pang kik, hong pulak kik pak hi leng. Case 31, case 31 maw, Tedim ah ka zin tunna. Ko Kawlgam ka ciah uh a pen, ko i GPS system tawh kibang kei mawk ven ah. Kawlpi ah ka zin tunna khat, Tedim ah ka zin tunna khat, a nupi teng positive sak mawk in maw, GPS lai dan khat tawh pai tawh kibang phial mawk in ah. Tedim ah ka zin tunna ka puno i a zi maw, ka Pino, amah pen case 31 hi in ah, amah pen Tedim om sungin pen thu ngen ngen in ah, ni sagih antangin thu ngen zen ei. Amah pen natna tawh lapa Tedim ah kikhum hi napi in, Tedim a tun ciang amah suakta kisa in ah, thunget hun ngah i ngei ci-in aman thu ngen ngen in ah, ni sagih antang in ah, siavuan siamahte kiang antan gen ngam lo. Bang hang cih leh amau siavuante genna hi leh khuhkhan a hoih kul ci mawk hi ven. Mite, khuhkhan a om kei leh piang lo ding ci ong kham deih ciang amau gen ngam lo. In tua ciang a siavuan, an huante kiang, bangci dia, tansinite kiang bang ken dong kik e. Tua hun lai-in nin an a kipai den hia ka ci hiuhiau leh, an kipai den ei ong ci mai ven. Ko a lim a sa lo hiam, meh tawh hel keu ciang va lim a sa lo hiam cin, a meh le a buh taktakin ka khen ta uh ci e. Tua ka gen nopna bang hiam cih leh, tua ka pino in ni sagih sung sitset antang in ah, ken zong, pino, Yangon ah pawlpi lian khat in an a tan ciang zingsang moh den niangtui ne masa ci ahi ve, ka ci a leh, ka ciamnuih a leh aman, ken antang ci ciang tua dan sim lo, ka dang a keu mahmah leh tui tawp bek dawn ding ci mawk e. In tua zahta dong a an a tang hi in ah, ka thunget ciang zong hih natna vai peuhmah ong lut kei hi in ah, i nat i dam nang a thunget cih dante pawl ong suak kei hi in ah, Tedim ah, tua zong a thei huai khatin ngaihsun ing. Tedim ah khangnote guih theih kham theih kidak zat lo mahmah ahih manin ah, tuate adingin ah thu ka ngen ngen ci mawk ahi ve. Ni sagih antang a thu ngen sitset maw. In tua dan hi. In tak ciang, dena tawh kisai tawm khat, kei a bang bel natna om lo cih tawh kisai zong pawlkhat in bel siavuante natna nei ci a, a bang hang a hih pan hih ci gen ong ci zong om kha in cin maw. In tawmcik khat, mi a bel gen nuam keng e. In ko a tawh kisai pen hih swab test lak dan, na kholh dan pen special le zuzu omsak mawk in ah. Bang hang a special le zuzu ci ka hiam cih leh, khua a pen ka nu pen home quarantine ni 14 khit ciang amah a omsak pan e. Tua ni 14 sung zong, siamsinte cin, siavuante siamsinte a pai ciang a, ni khat a thum vei a phiat ai maw, cisa teh. Cisa teh ngiat thum vei ta ngial teh uh ahi ve, ni khat a thum vei maw. A tih ciah dan uh, a cihtak dan uh. Ni khat a home quarantine teng ko sanggam nai huai teng, home quarantine teng ni khat a thum vei teh ciatciat pen. Tua sung pen dam cihtak a dam ci mawk ahi ve ka sanggamte uh maw. A lamdan dan, Pasian hoih dan, cisa khat zong om vet lo. A nidang a cisa pian phialte bang a cisa lo, dam cihtak a dam ci tua sung. In tua special le zuzu cih tawh kisai in ah, ka nu a pen swab test kilak in ah bang om hiam cih leh, a nak kiholhna ci mai nei. A ciang pen, ka nu a pen a nak vang khat pen nih tawh holh. A lang khat zong nih tawh holh. A ciang li tawh kiholh hi zen ahi ve ka nu a. Tua bek hi lo in ah hih ka pano i taten musim in ah ka nu a pi a pen a bang cia le i a tawh kibang, ciaptehna khat om tawh kibang ci mawk in ah. Tua ciang a, ka nu zong lungnuam lo, a naupangte la lungnuam lo. Tedim hong tun ciang a, tamadaw pan hong vel laitak a, "Nu aw, hih tengah dot khuan nei hi hang. Na lungnop lo na om le hih siavuanpa, Pasian in maipha hong pia in ah siavuanpa itna ngah ing, siavuanpa kiang ken dot ngam loh nei lo ding hi ing. Na lungnop giau loh giau guau na om leh hong gen in, ken ka mong phensak ding hi ing," cin. Ka nun zong, "Aw, tu dan ahi a leh ka lungnuam kei mah ei," cin. In koi dan hiam sia, ka nun tua dan ci hi, mi a te ciang khat tawh kiholh napi in ama pen a lang khat pen nih tawh kiholh, a lang khat pen nih mah tawh kiholh. Tua ciang a koi dan hiam sia hih tel zo kong cin ka dot a leh, siavuanpan pen hong dawnna a kibang mah hi, khat tawh holh ta leh nih tawh holh ta leh cin, tua a kibang veve, khat tawh holh mawk le ve ci pian giau guau ving in ah, tua bel ci nawn ken. In tua ciang a chet khat leuleu ah ka nu a pen a kiciamteh sa dan a pai ci mawk ahi ve. In tua leh a swab test koihna, a holhna zong a thun ciangin a ciapteh sa dan om hi ci ka nun tua a lungnop lo nang dongsak hi ka ci ciangin ah siavuanpan pen, "Hih bel na nu gamdang pan hong ciah ahih ciang a ka zaw khak dih uh," ci mawk in ah, gamdang pan a pai pen ciapteh sa dan pian hi. Tua ciang kei zong siavuanpa mai ngap kei ciang, "Hola se, ana suan ti cha da bo no." Tua le bel ti cha mawk ahi ve maw. Ciapteh sa dan a pai a kipuak suk pian dan hi mawk ahi ve in swab test maw. Tua zong gen nuam ing. In tua tuni bel thuman gen hun cin in maw. In tua dan khawng zong na om ei. Tua ciangin ah khat hong gen lai ning in, i hun a toi ta zong. Tedim a siavuanten Kukkai hong cin. Bangci sayan la khin ung, nang i contact teng maw. Contact teng la khin ung, sayan a helnop na nei lai hiam cin. Sia, no i sayan lakna i ken ong muang ing, ken no pen ong muang ngiat ing. No i sayan lak pen a ti hinteh cinah gen inah lo, lo, a hausate un ong puakna banga a ngah hi ung, ko na khua zong va kong pai ngei lo pi uh cin. In tua panin a bang gen nuam ka hiam cih leh tua swab test kilakna pen i sangnai huai teng na pa inah hausate sanggam nai huai lam hi ci mai ni, i hausate tawh kinai pian simsim khawng zong ka kilet khak om napi in tuate khawng zong a sayan na pa lo in maw. In hih hausate khawng zong amau a lau taktak hileh, a lau kineih hi kei hen la, a lau taktak hileh pen amau zong a sanggamte uh a sih ding, a nat ding dah deih ciang amau zong a sayan na pia in um ing maw. In tua zong gen nuam ing. Tua ciang ko tutunga ka natna uh pen coronavirus hiam, COVID-19 hiam, tua kei natna dang khat hiam cih bel tel zo keng. In tua thu i gen ciangin a thangpai kei, a khasia kei cih hi lo inah, a tung inah dena kong gensa om mah bang inah, a tungin i tel zawh loh hang hihte khempeuh pen Pasian minthan nading na hi mawk inah. Kei kudai va pai in gupna thu va gen leng Pasian thugen siam lo khat in mataw khamangthang zong man kei kha ni. Ahi hang Tedim ah Pasian deihna khat a na om hi mawk hi cinah, Pasian deihna, Pasian hoihna ka phawk cianginah ka lung nakpi takin dam maw. In tua ahih maninah hih natna tawh kisai pen i a lau simsim i sak pen a lau het lo, a lau kineih khawng zong na om ahi ve. In tua siamah khat a min bel ong pulak kei ning in, tua ka khua vuah Tuiphum siamah, siamah khat pen, siamah khat ci ziau ni. Tua pa, tua bang pen a lau kineih inah, a lau mahmah dan a om e. Biakinn bang kikhop dih, amah a khaktan masa pen ahi ve. Biakinn a kikhawm nawn kei ni a ci masa pen ahi ve. In tua hinah a tupa khat tawh bang ko kilawmta mahmah inah, kei bang a inn vuah Tedim ah maw, Tedim ah a tupa om inah, Tedim ah a tupa kiangah hawh in cycle hiah Lailote khat ka kitheihpih, ka inn tungte uh Lailo ah pasal a nei in, tunu nung kha hinah, tua nu ung kha hinah, tua ka lawmpa tawh kinohsiat hi napi inah, tua a sayan lakah tua kuan na khia hiam bel thei keng maw, tua bel cycle ung ten nu pen swab test na kila, home quarantine na kiomsak inah, tua ka lawmpa pen sayan na na pa kha lo in. Tua ciangah kei zong, hih siamah nu pen lau mahmah ih ciang, a tupa hi lai ciang, bang lo khat hileh kei hangin maw, hih natna pen ong om leh ko a dah masa pen dih hi ve ong mite. Ko ka sanggamte uh a dah masa pen dih e. Ka pi bang kum 95 tak hin, ka pi bang nong nuntakpih nawn lo dih, amah bang dah huai e. In tua dan hinah, ko a dah masa pen ding hinah, tua siamah nu kiangah khatvei, siamah aw, ka lawmpa tawh, na tupa tawh na kinohsiat kha mawk vengin bangci lungnop lohna om hia, dahna om hia maw? In kei zong ka lungnuam lo hi, tu dana kei hanginah ka lawmpa pen natna a ngah khak ding pen ka lungnuam lo hi. Tua ciang siamahte kiang bangci sayan khawng in dah pia nuam hia, na pia nuam hia ka cia leh tangtel sik tanung bang ahi ve. In amah hong heh peuhmah e maw. Tua ciang, aw, a bangci mawk dih a le, pawlkhat a lau mahmah dih a, ka mawh pen a lau lo, a lau kineih khawng na hi mai maw le cih khawng zong ka lungsim ah om maw. In tua hinah, tutung ka ciahna pen tua dan hi. In tua a tawp khakna kong gen nop inah, hih tengah case 78 le case 113 pen amau nupa hi, ka pastor te uh hi maw. Ka pastor te uh hinah kei i kizoppih hinah, tua ka pastor pa bang amah kikhawm zo, kikhawm zo lo e, a zawmcip hinah, zunkhum sikhum maw, natna gil a nei hinah. Ka ciah loh la sawt ahih ciangah mu nuam in hanciam tak hong paito teltal hinah, hong pai sunsun pen. Kei hanga zong amah zong sawt kila di mah hinah, amau nupa zong Pasian in damna hong pia inah, Tedim pan dam vilvel sa ciah maw, dam zaw sop lai ci mai ni in. Tua zong mahmah zong Pasian tung lungdam ko ing. Tua pan amah zong tua Siavuan khua hong vel, Siavuan pa kiangah zong a na kilak zelzel hinah, Siavuan pan zong, Siavuan pa zong thupi sa ing, pakta ing, Siavuan pan zong thuman gen inah, hih sanggam Khalkha lamten interview a bawlna khatah, aw, pastor pen amah natna gil nei hi, zunkhum sikhum nei hi, kei kiangah zong kilak hi, kei piak zatangte zong a nene hi, ci-in aman zong thuman gen maw. In hihte ka ngaihsut ciang, hih US ah Tulsa bangah ci ni, i it mahmah i siapi nih bangin mualung liamsan inah hih COVID-19 natna tawh. In amau hih i siapi tegel sang, tua ka khua vua ka pastor, associate pastor, ka pastor pa bang uh case 78 le Khei 113 amau nupate bang pen amau sang hih Tulsa i siapite sang ham zaw in a natna uh zong nasia zaw, thazawm zaw hi napi in amau pen dam ahih manin ah, tu hangin ah Pasian hehpihna phat ing. Denin ah, natna kan neih lohpi pen bang hang nei kici mawk ding ka hiam ka cih maw, thuman gen ing. Pawlkhat ten ka kampau khauhsa in cin, tua ka genna pen, tua tungtawn in ah zong, i mipihte in zong na ngaihsun le uh cin. Tampi tak tel pah lel in hong om ing, tua zong hong gen thuah nuam ing maw. In tua ahih manin ah tuni lungdam ing ei, Sia Khaipi. In a tawpkhakna Pasian hoihna hi ci-in ah, Pasian hoihna mu hang, ka mangthang. Lungdam ei, U Khaisan. Tuni in ah U Khaisan tungtawn panin ah, ama i thuak khak a piang thute i zak ciangin ah, bangbang ahi zong haksatna i tuak a, bang thu bang thu ei tungtung ta se leh Pasian in eite adingin ngimna a hoihzaw khat nei veve hi cih hong phawksak ahih manin ah, lungdam huai ka sa hi maw. U Khaisan hangin ah, kapte la maw, khanlawhna piang mi 42 bang piangthak. Mate. 41 maw, 41. 41. Tua bek tham lo in ah, ama hangin ah, a om sungin ah, bang ai ta datmanpi, teng za val man datmanpi khat bang, Tedim ah tungto, tu in ah ICU bang, cikmah i neih zawh loh ding, i ci diam, ahih kei leh i neih ngam nai loh ding phial khat a kingaihsun ding pen, tun a nei thei kisuak ahih ciang a, U Khaisan i mapanna khat hi ding ahih manin ah, tua pen zong lametna sungah bangci a hoih lo tawh kipat hang Pasian a hoih zawng gelsak leh Tedim khuk ei mite adingin thupha piakna khat hi ding hi ci-in kei bangin lamen ing. Tua ahih manin ah haksatna khat ahi zong, hih bang dan Covid ahi zong, i kim i pam hong tun leh zong sih pah lau nading hi lo hi, lungkiat nading nei lo zaw in ah Pasian hong damsak thei, Pasian ngimna nei hi, Topa in ah, a lampi thak khat hong bawlsak nopna hi zaw ding hi ci-in ngaihsutna nei a, ma i nawt ciat ding maw. Hih lai mun panin ah hong hanthawn in thang pia nuam ing ei. A kuamah khempeuh Topa in thupha hong pia hen la leh, U Khaisan ahi zongin, na lawmnu zong thupha hong pia, manlang ta America hong tun theih nin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Amen, amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hang ei guai. Tuni in ah, i zak khak thute hangin mate, in ah i Sia Khaipi hong gen mah bangin ah, i tuah khak thute pen khatvei ciang, Pasian hoihna le ama hoihna kicing i ngah nading ahih lam zia U Khaisan i tuah khak thute tung panin ah, za khak ahih manin ah tha ngah tek ding lamen ung ei. Tua ahih manin ah Good Morning Zomi ah thu kigente na deih leh, tha na ngah leh Facebook ah Good Morning Zomi page ah follow and like, see first hong koih lecin a hun zui in ah, tua leh YouTube ah zong subscribe hong pia lecin a hun zui in ah, Kawlgam lamta ding ah nipi khuavak ni zingsang nai 8 maw. America lamta ding in ah nipi nitak nai 8 le lang in ah Central Time in ah thuthak kalsim nong pai ding in ah, tua ahih manin ah subscribe in ah follow le share nong hihsak ding hih lai pan ah hong remind nuam ing ei. Tua ahih manin ah tuni Topa in thupha hong pia hen la, i khen phet lo, phot mai lo diam mate. Hi mai, nuam ing ei. Ci ni, Topa. Ci ni, Zomi te. Amen, Topa thupha. Ci ni, Topa thupha.